Guys, welcome to my channel. Di video kali ini aku pengen tunjukin ke kalian cara bikin slime pakai tutorialnya. Oke, daripada kalian penasaran, mendingan kita langsung ke alat dan bahan-bahannya ya guys. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah clear glue. Aku pakai lem final. Kalian juga bisa pakai lem apa aja. Sabun. Aku pakai sabun Biore yang buat mandi, bukan sabun Biore yang foam itu. Pewarna makanan. Aku pakai warna merah tua. Dan bahan yang penting adalah slime activator. Alat-alat yang kalian butuhkan adalah wadah dan pengaduk. Oke, langsung aja kita mulai. Let's get started. Oke, pertama kita masukkan clear glue-nya. Aku masukin semua. Aku tuangin semuanya tanpa sisa. Dan ini udah aku tuangin semua. Terus kita masukkan air putih. Aku lupa buat ngasih tahu ke kalian kalau ada air putihnya guys. Aku pakai air mentah. Jangan pakai air yang buat minum itu ya guys, air mineral. Aku masukin dari setengah wadah ini. Langsung kita aduk. Sampai rata. Dan ini udah rata guys, udah nyampur. Tuh. Tahap kedua kita pakai sabun. Kita pakai setengah aja. Aduk sampai rata. Maaf ya guys kalau ini agak berisik dan kurang cerah. Ini udah rata. Dan tahap ketiga kita kasih pewarna makanan. Aku coba kasih 1 tetes dulu. Aku aduk sampai rata. Kalian boleh masukin pewarna makanannya di tahap terakhir juga nggak apa-apa, tapi di sini aku masukinnya tahap ketiga. Dan ini udah rata. Dan tahap terakhir kita kasih slime activator.
aku saranin untuk pakainya dikit-dikit dulu. Kita aduk pelan-pelan. Kalau misalnya masih kurang, kita tambahin lagi. Terus kita aduk lagi. Ini agak susah guys aduknya. Ini udah mau jadi. Aku takut aja sendoknya ini nanti patah kayak waktu yang kemarin aku bikin slime. Aku aduknya di atas pojok sini jadinya patah. Karena yang aku pakai ini sendok plastik. Bentar lagi jadi guys. Susah banget ya. Tuh kan bener guys, patah. Nah guys, ini udah hampir jadi. Aku mainin aja dulu di wadahnya sampai benar-benar final tekstur. Ini udah aku kasih slime activator sebanyak mungkin. Dan aku mainin dulu supaya nggak ada air-airnya dari bekas slime activatornya. Nah guys, ini udah. Aku keluarin dulu dari wadahnya. Bunyinya lumayan keras. Warnanya dia pink. Pink sedikit ada putih-putihnya, tapi bagus guys teksturnya. Sedikit lengket. So, ini slime aku yang aku bikin. Dan kalau kalian suka sama video aku, jangan lupa like, comment, subscribe, and share video aku ini ke teman-teman kalian ya guys. Bye.